Tus yawm no pas tas nws los txog ntawm kuv lub tsev nws los thov nyiaj na, tiam sis tsis nco qab nws lub npe zoo lawm, rov qab mus nug saib nws hu li cas os. Yawg, tsis nco qab, koj nyob rau qhov twg tiag no tsis nco qab zoo lawm. Koj xav Hib Nywj yom? Wb tham peb pliag me koj pais. Koj nyob lub zos Toj Ntxhab yom? Nej lub xav Hib Nywj los? Nyob ze ze ntawm Heej Điện Biên Đông thiab. Li ua, koj yog xeem Lauj los? Kuv mas yog muaj cas kuv hais ntawd, kuv laus tsis paub dag neeg. Yog lawm. No mas hais li cas mas muaj cas peb hais ntawd. Koj tuaj taw puag pem tuaj xwb ntag. Koj tuaj vau kev mas yus ho thov nyiaj tawm xev, lawv ncaim yus ncaim mas nqis mus ko taw ua ntej. Yog los, yog, koj tuaj nrhiav poj niam xwb koj tsis muaj poj niam los? Kuv tsis muaj poj niam ces tuaj yog poj niam yuav. Tus nyab ntiag tias pem zos pem no muaj ob peb tug hais. Ntawm no muaj ntau yawg tiam sis mas muaj ntau tiam sis mas mus tsham seb lawv puas kam, lawv kam ces yuav ib tug los nrog yus nyob thiab yawg. Yog koj hu li cas tiag no? Koj hu Fav Yeeb yom? Lauj Fav Yeeb no. Yog los, yog los. Koj puas muaj tub nyab tej na yawg? Lawv nyob lawv tag los? Tuaj es yog muaj tus twg kam nyob no ces yus tuaj nrog lawv nyob kuj tau yawg. Tuaj nrog lawv nyob es kom hnub twg yog yus ho yuav coj lawv mus no los mam coj. Ua li ntawd na yawg na. Tsis muaj nyiaj thiab mas lam muab ob txheeb koj xwb mas lam nqa mus noj ib ntig fawm kuv xij na. Zoo mas tsis ua cas koj mam mus yawg. Koj mam mus kuv rov qab mus zov tsev thiab ces kuv rov qab na. Ua li ntawd na. Mam mus koj yawg. Ub, laus nplooj tsis laus kav tias lawv laus laus tas li no los tseem tuaj yos poj niam yuav thiab no, es puas muaj tus twg kam tham lawm ne? Yog leej twg yog nws tej me nyuam no ces ho tuaj tos nws rov qab na, nws laus laus li no lawm txawm tuaj los yeej tsis muaj leej twg tham lawm na. Tag kis no nws los txog ntawm kuv tsev ces nws los thov thov nyiaj, kuv kuj muab tau ob peb txheeb rau nws coj mus noj fawm xwb. Yog nej pom lawm no ces nej ho tuaj tos nws rov qab mus tsev, txawm tuaj los yeej tsis muaj leej twg tham lawm os, laus laus.